Hadien i ujor ki paidbah na kylleng ki chnong wa duna ki loo u khurachon wa yoh ki na ki thaw sam khurachon ha ki chnong ki thaw, iwa da ktah ya ki khamtam kiwa wan na ki manyung wa duna hei yoh i la. Kamtæ ynne ka sngi ka Jaintia Student Union Central Body hapoh i yakhmat u General Secretary u Nilki Mukhim, u Ryngkat Diengdoh u Vice President JSU, u Phunlang Surong u President ka JSU Mynsngat Unit, da lai ujor ki cha u DC ka West Jaintia Hills District u Abhinav Kumar Singh, wa toh u chimkhia u hei yatoh wa ini neibhah wa ini da ktah bha ko ya kiwa bam khurachon, neibhah ym yoh khoo de ki katkam i hok wa da mang ka sorkar ya ki. Hei pyrchang ka JSU wow lai thooh bniah na kiwa sam khurachon, ki leh da kynnoh kiwa u khoo wa yoh ki duna u deiwa pynyoo ki i thaw ki loo wa duna ki loo u khoo ha ka chi churia. Tangwa ym em wan khana ki la u khoo wa yoh lut ki waroh man u bnai biang ki loo hi u mo, kamwa da mang cha ki paidbah wa toh u yoh myntoi wat hawa em ki churia wa duna ki loo. Hei yatoh wa ini ka seiñ da kyntu ko ya u DC wow phah lai sylli ha ki bor wa toh u pait, wei u leh da kular wow chimkhia ya ini. U Phunlang Surong uwa man leh u Secretary chnong ka Mynsngat da khana u wa neiliang ka chnong yong ki leh man i por jooh lai pyntip ki cha ka chnat supply, neidaw wa ki paidbah yong ka chnong Mynsngat ud ki hajrong i duna i yoh khoo, tang ym em leh ki i yi i yi. Wei ha kani ka kynti da yakreh lang wa ka JSU da mih biang ki wow ujor. Rah da wi ben. Rah, rah da wi thai. Ham hudai ro nu yow lai bu kom yow lai pyntip cha ki stai. Tul sukwar nda, sukwar ruspa. Man por wa pynhap ya ruben ki thaw. Supan ru. Him tane jrong. Him tane jrong, tane jrong. Akha, akha, kha char, him ta ta wi. Tham ta tha. Ni dep dong ko la chem phi wa duna ham pudai ren nong. Wa ni klam i. Supan ru. Supan wi ta. Itu biang waroh kam tu kat u him len da. Tæ next ngi na liang yong ka JSU Seiñbei, le chem yow Deputy Commissioner yong ka West Jaintia Hills District, hei jingtoh wa u khoo rachon. Bun tylli ki chnong da wan ujor ki chi ki JSU hei jingtoh wa duna ki loo khoo rachon. Lada pait hadooh ka proof ko chem yow toh ap ki u khoo le toh em ki kilo ko yoh ki dooh chi 42, em ki 39, em ki 40. Kani man ko u pynman i ko pynsñiawsih hadooh katæ katæ wow lai chem u Deputy Commissioner jingtoh wow kamon u pynbait jingtoh kani ka jingbakla. Kani man ka le ka wi na ka bynta ko wa da slem bha u ujor ki paidbah. Tangwa ha kani ka kynti man ka jingujor ko man ko wa da bun tylli ki chnong. Tæ na liang yong i da yaklam chi wow Deputy Commissioner da i por le kamwa 15 tylli ki sngi wow pynbait ya kini ki jingduna. Lada ym ye pynbait hapoh 15 sngi na liang i ka Jaintia Student Union, ye u lai chi ka higher authority, kamjooh le ye u ujor chidooh cha ka court na bynta kani ka jingjia. Jooh i por le mih kani man ko ka wi ka jinglute ya ka hok yong paidbah khamtam ki bru wa duk kiwa dang depend na u khoo rachon. 8 kilo da wiar chi churia, lada 100 kilo da man 800, 100 churia da man 800 kilo. Kani man ka message. Tæ hei jingtoh ni ka sngi em le u secretary chnong yong Mynsngat jooh i por le u man u president yong ka JSU unit u pynche jingtoh wa kani ka jingjia. Kani jingtoh wa kani, ymtoh man ka le ka kam personal mo. Ki sñiawthooh bakla. Ymtoh ka man ka kam personal wa ktah i won won. I jingskhiat wa toh wa em ka jingujor ko manda duna skhiat nu khoo tæ man i ujor chidooh DC. Ki dealer kiwa yoh report i na wa bun tylli ki chnong hapoh Jaintia Hills. Da ong kiwa uni u khoo wa yoh ki na ka FCI. Ym em dap u sam cha kini ki longyung kiwa emkam ya uni u khoo. Bun sien em ki longyung kiwa em 30 kilo na ka wi ka ration card. Bun sien manda duna uni u khoo ym yoh da ki, ym dap ym biang da u pyntoh ki. Tæ man ko kam ka jingpynsuba sih ya ki u pyntoh ki ya ki bru kiwa bam na u khoo rachon. Tæ sa iwi le na liang i JSU lada 1 kilo 2 kilo ym em da ong re wow wow chim ya kini ki bynta neibhah sñiawthooh ba i pai liat bait u khu. Tæ iwa yoo i toh ka jingduna man ko da chapalat, itæ daw bansi hap chim ya kini ka issue. Hadien wa da dep yachem wa u Deputy Commissioner, da e u leh ka assurance ya i ka JSU wow e ka direct information cha ki district supply, wow lai inspect ki ya ki wholesaler kiwa phær phær kamjooh ya ki dealer, hei jingyatoh wa kani ka jingduna. Tæ e leh ka jingkhublei ya u Deputy Commissioner u da man u wa chimkhia ha kani ka bynta. Khajiak nga kam na liang u secretary yong ka chnong Mynsngat. Hei jooh i por kam u president yong ka unit Mynsngat yong ka JSU. Ha ka jingyoh yong i ka report, ka complaint na u paidbah. Hynrei na ka por cha ka por da pyrchang i wow lai pait ha yung yong ki dealer, kawa wow pynsakhi bad wow yoh yoo da la ki jong ki khmat. Hynrei mynda poi ha ka yung yong ki dealer da phah thaw ya u khu. Hawa yatoh kamwa runya churia. Da em leh ka proof kawa u pynsakhi, da u ring i da ki video lane da ki dur ku da chon i. Hawa yatoh kam i ha Mynsngat na ka por cha ka por wa da complain ya u paidbah bad da pyntip i leh hawa yatoh wa ka district food supplier ha Jowai wa da ong i da boon ki paidbah u ujor cha i kam ka chnong. Wow sñiawbha phi u chimkhia hawa yatoh wa kini. Hynrei kut kamtæ donhi. Tymban se i na ka liang ka chnong hei jooh i por kam ka JSU Mynsngat unit da khut i ya krehlang wa ka seiñ bei yong ka JSU. Bad hei yatoh i por leh kamwa da ong u secretary, ymtoh du ha Mynsngat, ha waroh ki chnong hapoh yong ka West Jaintia Hills wa chem i ya ka jingduna hawa yatoh uni u khoo ration. Tæ katæ toh man katkam ka jingchem bad ka jinglai luti bad kyrpad i leh ya ki bor kiwa toh pait ya kini wow chimkhia ki bad khnang wa u paidbah hi yoh man hi kitæ kiwa yoh ki ya ka hok ka bhah ka yong ki. Hei yatoh i na ka liang yong ka chnong hi kaw man katæ i dang ym pu chai wow dai ya uni u khoo ration katwa ni ki bor kiwa toh pait ya kini ya uni u khoo ym pu wan inspection ki lane ym wan ki dei doh yong ki wow yoh ki u pait wow check hawa yatoh ka jingduna uni u khoo. Hynrei kamwa da ya klam ini hapoh 15 sngi kyrmen i wow wan ki hapoh chnong yong i wow check ki wow yoo ki hadooh katwon tæ ka jingduna u khoo ha waroh ki churia. Tæ ngait skhem o kini ki won ki won waroh wa daw urlong ki wow paidbah wow yoh u katkam ka bhah ko toh yoh u nadooh na ka sorkar.